Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен бюджечӗн тупӑш калӑпӑшӗ ҫитес ҫул 33 миллиард тенкӗ ытла пулмалла, палӑртрӗҫ правительство ларӑвӗнче. Шупашкарти Воробьев композиторсен урамӗ юсанса ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн тинех хута каять. Тӗп хулари ачасем «Санӑн ҫитӗнӳ» фестивале пуҫтарӑнчӗҫ. Ӑна пӗтӗм тӗнчери спорт форумне халалланӑ. Министрсен кабинечӗн паянхи ларӑвӗнче республикӑн ҫитес виҫӗ ҫулти бюджечӗсен проектне пӑхса тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех страхлакан медицина фончӗн хыснине палӑртма тӑрӑшрӗҫ. Лару кӗске пулчӗ пулин те унта пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Муниципалитет ертӳҫисем калаҫӑва видеоконференци майӗпе хутшӑнма пултарчӗҫ. Чӑваш Ен бюджечӗн тупӑш калӑпӑшӗ ҫитес ҫул 33 миллиард тенкӗ ытла пулмалла. Республикӑри тӑкаксен пайӗ 37 миллиарда яхӑн ҫитмелле. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑл мар лару-тӑрура ӑна йышӑнма тивет, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫав вӑхӑтрах хальччен пурнӑҫланӑ социаллӑ тытӑмри тата ытти палӑртнӑ программӑсене малашне те пурнӑҫа кӗртсе пырасси пирки каларӗ. Ҫитес ҫул патшалӑх хысни 206 миллион тенкӗ ҫухатма пултарасси ҫинчен те асӑрхаттарчӗҫ. Муниципалитетсене аталанма укҫа уйӑрнӑран вӗсен тупӑшӗ те самай ӳснӗ. Ача сачӗсем ҫӗклемелли проектсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ҫак программӑна тепӗр хут уҫӑмлатма сӗнчӗ. Унта ача садне ҫӳрекенсем валли шкулта хатӗрленӳ класӗсем йӗркелеме те палӑртасшӑн. Пурӗ вӗрентӳ тытӑмне 11 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Сывлӑх тытӑмне 6 миллиард тенкӗ ытла. Пурӑнмалли коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсене тивӗҫнӗ уйрӑм категори ҫыннисене тата тыл, вӑрҫӑ ветеранӗсене пулӑшусӑр хӑвармаҫҫӗ. Бюджетӑн пӗлтерӗшлӗ пайне ҫулсене юсама, сарма, уйӑрма палӑртнӑ. Республикӑри ҫул-йӗр фончӗ ҫитес ҫул 2 миллиард тенкӗ ҫурпа танлашма тивӗҫ. Патшалӑх агропромышленноҫ тытӑмне аталантарма укҫа ҫаплипех уйӑрать. Ку енӗпе ӗҫлекенсене тупӑшса ҫӗнӗ продукцисем кӑларса хавхалантармалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Вырӑнти страхлакан медицина фончӗн бюджетне пысӑклатас ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ канашлура. 2015-мӗш ҫулта вӑл 10 миллиард тенкӗрен иртмелле. Кӑҫалхипе танлаштарсан 3% ытла ӳсет. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Евгений Анисимов, Республика. Паянах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев таможньӑн Атӑлҫи управленийӗн ертӳҫипе Сергей Рыбкинпа тӗл пулчӗ. Таможня ӗҫченӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре экспортпа импорт операцийӗсен калӑпӑшӗ пысӑк. Тӗнчери тӗрлӗ пулӑмсем витӗм кӳнипе Атӑл тӑрӑхӗнче таварсен экспорчӗ те ӳснӗ. Михаил Игнатьев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, экспорт-импортра Чӑваш Енри хими, машиностроени тата электротехника таварӗсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсен тата автофургонсен комбиначӗ икӗ хут продукци кӑларассине ӳстернӗ. Украинӑран куҫса килнӗ ачасен Чӑваш Енре хӑйсене килте пекех туймалла. Вӗсем ан ютшӑнччӑр никамран та. Ача садне, шкула, университета ыттисемпе пӗр тан ҫӳреччӗр. Ҫавнашкал тӗллев лартнӑччӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш правительстви умне. Паян Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсен пӗр ушкӑнне ҫӗнӗ тумпа тивӗҫтерчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӑна пахалама кайса килчӗ. Шупашкарти трикотаж фабрики тата ытти предприяти Украинӑран куҫса килнӗ ҫемьесене пулӑшас ӗҫре хӑйӗн тӳпине хыврӗҫ. Пурӗ 60 ача валли шкул тумне ҫӗленӗ. Паян ҫӗнӗ ҫи-пуҫа вӗсем республикӑри экономика министрӗпе Владимир Аврелькинпа хакларӗҫ. Вӗсене ҫӗлесе хатӗрличчен малтан кашни ачана виҫсе йӗркесем хатӗрленӗ. Хӑш-пӗр пикесене халех журналти илӗртӳллӗ сӑнӳкерчӗксенчен уйӑрса пымасть. Амӑшӗсем те хаваслансах ҫак тумсене пӑхаҫҫӗ. Мӗн тери пуян ҫи-пуҫ тупса пулать Чӑваш Енре. Тумсем ӑшӑ, сивӗ ҫанталӑкра шӑнмастӑн. Тӗсӗсем те кашнин кӑмӑлне кайма тивӗҫ. Тӗттӗм хӗрлӗ тата кӑвак тӗссем ытларах. Ачасен тавракурӑмне аталантарас, ҫӗвӗҫсен ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарас тӗллевпе ятарлӑ экскурси йӗркелерӗҫ. Парнесене тирпейлӗн пакетсене тултарнӑ. Ҫак пуҫарупа килӗшӳллӗн пӗтӗмӗшле 60 ачана пулӑшу кӳнӗ. Паян 12-н килнӗччӗ. Варвара шкула ҫӳремест пулин те, пиччӗшӗ чирленипе ун вырӑнне килнӗ. Министр ҫумӗнче тӑма май килнӗшӗн тата ӑна та парне панӑшӑн шутсӑр савӑннӑ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков, Республика. Пирӗн республикӑра налук пухасси тивӗҫлӗ шайра пулса пырать, тесе палӑртрӗҫ паян ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвӗнче. Пӗлтӗрхи танлаштарсан 7 процента яхӑнах. Канашлӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй йӗркелесе ертсе пычӗ. Социаллӑ тӳлевсене ӗҫ укҫине туллин тата вӑхӑтра тӳлесси хыснана налук епле кӗнинчен килни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Федерацин налук службин Чӑвашри управленине ертсе пыракан Ольга Никина кӑҫалхи ҫич уйӑхра 20 миллиард та 8 миллион тенкӗлӗх налук пуҫтарнине пӗлтерчӗ. Ҫав шутран 13 миллиарчӗ 8 миллионӗ республика бюджетне кӗнӗ. Парӑмҫӑсемпе те ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Ку енӗпе эпир Атӑл тӑрӑхӗнче малтисен йышӗнче. Анчах хӑш-пӗр организацин ҫылӑхӗсем ҫав-ҫавах пысӑк-ха. Авӑн уйӑхӗн тӗлне вӗсен пӗтӗмӗшле парӑмӗ 3 миллиард та 564 миллион тенке ҫитнӗ. Трактор завочӗсем концернти лару-тӑру пӑшӑрхантарать. Вӑл йӗркеленсе каймасан Промлит тата агрегат завочӗ панкрута тухас хӑрушлӑх та пур. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх ҫав парӑмсене реструктуризацилес ыйтӑва Владимир Путинпа тӗл пулнӑ чухне сӳтсе явнӑ. Унсӑр пуҫне Сочире иртнӗ экономика форумӗнче сӑмах та хускатнӑ. Лару-тӑру йывӑр пулсан та ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ машиностроени тытӑмне кӗрекен предприятисене упраса хӑвармах йышӑннӑ. Реструктуризаци Промтрактор пӗрлешӗве кӑҫалах уйӑхсерен 70 трактор кӑларма май парӗ. Халӗ конвейертан 30 трактортан ытланмасть. Канашлура патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма вӗренсе пыракан Муркаш енне мухтарӗҫ. Унта тара панӑ пурлӑхшӑн парӑма 8 миллион ҫурӑран миллион та 200 пин тенкӗ таран чакарма пултарнӑ. Халӑх сывлӑх сыхлавӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен правительство комиссийӗн ларӑвӗнче Алла Самойлова министр Чӑваш Республикин сывлӑх профилӗн проекчӗпе паллаштарчӗ. Мӗн-ха вӑл сывлӑх профилӗ? Кунта пурне те палӑртнӑ. Халӑх сывлӑхӗн пахалӑхне, ҫыннӑн сывлӑхне витӗм кӳрекен факторсене, унӑн пурнӑҫ пахалӑхне тата ыттине те. Комисси ларӑвӗнче сывлӑх сыхлавӗн юхӑмне республикӑра пурӑнакансене хӑйсене ытларах явӑҫтармалли пирки калаҫрӗҫ. Енчен те ҫын хӑйшӗн хӑй тӑрӑшмасан ӑна епле майпа сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма хистейӗн-ха? Шел те, терӗ республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова, сывлӑх ҫинчен эпир больницӑна лексен кӑна аса илетпӗр. Нумай чир-чӗртен пурнӑҫ юхӑмне улӑштарсан хӑтӑлма май пур-ҫке-ха. Ача садӗнче тата шкулта апатланӑва медицина кӑтартӑвӗсене тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса йӗркелеҫҫӗ пулсан, килте вара ун пирки мансах каяҫҫӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх профильне никӗсе хурса ҫавнашкал проектсене кашни муниципалитетра, каярах ӗҫ коллективӗсенче тӑвасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ комисси ларӑвӗнче. Паян чӑваш тӗнчи пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайнӑ паллӑ ҫыравҫӑпа Валентина Эльпипе сывпуллашрӗ. Вӑл чи ватӑ ҫыравҫӑ шутланатчӗ, тепӗр тӑватӑ уйӑхран 22 ҫул тултармаллаччӗ. Валентина Андреевна Эльби Тӑвай районӗнчи Пуянкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван ялти пуҫламӑш, Кавалти сакӑр ҫул вӗренмелли шкулсенче вӗреннӗ. Шупашкарти медицина техникумне вӗренме кӗрсен вара малалла пӗлӳ илмешкӗн тӳр килмен унӑн. Тӗрлӗ хаҫат-журнал редакцийӗсенче ӗҫленӗ. 30 ҫул ытла республикӑн телерадиокомитетӗнче тӑрӑшнӑ. Литературӑри пултарулӑх ҫулӗ Валентина Эльбин 1946 ҫулта пуҫланнӑ. Пӗрремӗш кӗнеки «Куҫса ҫӳрекен ҫурт» ятли вырӑсла 1956 ҫулта Мускавра кун ҫути курнӑ. Пурӗ 20 кӗнеке авторӗ вӑл. Пепке ҫуралсан пулас кинсем кӗнекесене паянхи ӑру та киленсех вулать. Валентина Эльби произведенисем тӑрӑх чӑваш театрӗсенче сахал мар спектакль лартнӑ. Нумай пулмасть ҫыравҫӑн «Эпӗ халь телейлӗ» повеҫӗ тӑрӑх пукане театрте спектакль лартнӑччӗ. Ҫав тӗллеве асӑннӑ питӗ тӗплӗ пӗлмелле. Ҫывӑх вӑхӑтра юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн Шупашкарти Воробьев композиторсен урамӗ хута каймалла. Халь унта коммуникацисене сыпӑнтарса пӗтермелли тата тротуарсене йӗркене кӗртмелли кӑна юлнӑ. Воробьев композиторсен урамне тӗпрен юсаса ҫӗнетмешкӗн хыснаран 88 миллион та 600 пин тенкӗ укҫа уйӑрса панӑ. Ҫулӑн икӗ те сарнӑ, ҫумӗсемпе тротуарсем тунӑ. Укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ коммуникацисем улӑштарма кайнӑ паллах. Пурӗ пӗтӗмпе ҫур ҫухрӑма яхӑн ҫула тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Унсӑр пуҫне ҫак тӑрӑхри ҫуртсен картишӗсене те йӗркене кӗртнӗ. Ҫӗнелнӗ урам сарлакӑшӗ халӗ 17 метр ҫурӑ пулать. Паян хула администрацийӗпе водоканал представителӗсем юсав ӗҫӗсем пыракан объектсене ҫитсе курчӗҫ, ӗҫ пахалӑхне хакларӗҫ. Строительсем Воробьев композиторсен урамне юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче тулли хӑватпа хута яма шантарчӗҫ. Тӗп хуламӑрти ачасемпе ҫамрӑксен «Санӑн ҫитӗнӳ» фестивальне 64 ытла пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑнать. Вӗсем кунӗпех юрӑ-ташӑпа Шупашкарти кермен стени ҫине тухрӗҫ. Пӗри тепринчен илӗртӳллӗрех, илемлӗрех. Ҫапла майпа хулари яш-кӗрӗм Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума кӗтсе илме хатӗрленет. Ксения. Мария, Марина, Полина саккӑрмӗш класра вӗренеҫҫӗ пулин те ачалӑхри чун киленӗҫне ниепле те пӑрахаймаҫҫӗ, пуканелле выляҫҫӗ, вӗсене ҫӗлеҫҫӗ. Раҫҫей, республика шайӗнче иртекен конкурссенче чылай ҫӗнтернӗ. Паян вӗсем тӑрӑшсах мулкач ӑсталарӗҫ. Шупашкарти «Росток» пултарулӑх центрӗн педагогӗ Надежда Филиппова 21 ҫул хӗрарӑм эрешӗсене ҫӑмран ӑсталать. Вӑл ирттернӗ мастер-класа арҫын ачасем те хутшӑнасшӑн пулчӗҫ. Санпа паян иксӗмӗр браслет тума вӗренетпӗр. Пирӗн фольга ҫине крутить туса, ҫакӑн пек фольгана шарик туса йӑваламалла ал ҫинче нумайччен-нумайччен. Вара пирӗн шерсть садится 25-30%. Вара пирӗн ҫав пек хытӑ-хытӑ ҫаврашка пулать. Вара пирӗн хитре теттесем тума пулать мӗнрен шерстьран. Анчах кунта ҫавракан, ҫавракан ҫакӑнта почасовой стрелка хытӑрах пусса тӑватӑн. Юрать давай. Вара эпир иксӗмӗр ӑна шӑтаратпӑр, шилӑпа шӑтаратпӑр. Вара ҫиппе ҫыхса иголкӑпа браслет тӑватпӑр ҫапла. Ҫав хушӑра Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх залӗнчен илемлӗ кӗвӗсем янӑрарӗҫ. Тинех пӗчӗк ҫӑлтӑрсем уйӑха яхӑн хатӗрленӗ пултарулӑх номерӗсемпе куракана тӗлӗнтерчӗҫ. Классика тата хальхи йышши ташӑсене вӗрентекен «Галантея» ансамбле иккӗмӗш ҫул ҫӳрекен Наталья туй хӗрӗ пекех курӑнать. Ҫак тума хатӗрлеме ӑна юратнӑ вӗрентекенӗ пулӑшнӑ. Эп ку фестивальра ташлатӑп. Танец «Адажио весенних грез». Мана ку ташӑна пулӑшнӑ лартма Анна Георгиевна. Вӑл питӗ лайӑх учитель. Мана кунта килӗшет заниматься тума. И дворец ку питӗ лайӑх. Кунта пӗтӗмпе ҫӳремелле. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Чӑваш наци музыка тӗнчишӗн чи хаклӑ, чуна ҫывӑх произведенипе Нарспипе уҫӑлчӗ оперӑпа балет театрӗн черетлӗ алӑ сезонӗ. Григорий Хирбю хайланӑ оперӑна Борис Марков пирвайхи хут сцена ҫине кӑларнӑранпа ҫур ӗмӗре яхӑн иртрӗ пулин те Нарспи пирӗншӗн нихӑҫан та кивелмӗ. Чӑвашсен талантлӑ режиссерӗ Борис Марков хӑй хыҫҫӑн хӑварнӑ ылтӑн тупрана паян ҫамрӑк ӑру типтерлӗн упрать. Упрать кӑна та мар, ҫӗнетсе ӑна куракан патне илсе ҫитерме тӑрӑшать. Ҫӗнӗ Нарспире тӗрлӗ тӗс нумайрах, пурнӑҫ юхӑмӗ те хӑвӑртрах иртнӗн туйӑнать. Республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ оперӑн ҫӗнелнӗ версине хальхинче сцена ҫине режиссер пулса Елена Лемешевская кӑларнӑ. Вун-вун ӑру киленсе итленӗ партитура вара Ольга Нестерова дирижер тӑрӑшнипе ҫӗнӗрен чӗрӗлнӗ. Артистсен тумтирӗ тата мӗне тӑрать, ҫыпӑҫуллӑ та илемлӗ. Кашниех пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑрать тата тӑхӑнма та питӗ меллӗ теҫҫӗ артистсем. Сцена та ҫӗнӗ тум тӑхӑннӑ. Декорацисен тӗп элеменчӗ – кашни чӑваш ялӗшӗн ҫывӑх йӑмра. Тӗп рольсене вылякансем премьерӑна чуна парса хатӗрленни сисӗнет. Ҫав тери ӑш пиллӗ. Константин Ефремовшӑн Тӑхтаман ролӗ ҫӗнӗ мар. Ӑна вӑл 15 ҫул вылять. Ҫӗнӗ постановка уншӑн татах та ҫывӑхрах иккен. Нарспи те куракансен шухӑшӗпе улшӑннӑ. Паянхи сӑнара вӑл ҫывӑхрах. Эп хам роле, например, Тӑхтамана тоже урӑхларах выляп, малтан урӑхларах вылянӑ. Хай кунта пӑртак мӗнле калас пать. Эп хам вӑл Тӑхтаман тоже ӗнтӗ аллӑра пулнӑ-ҫке-ха. Эп халь хам ӗнтӗ 53 тултарап. Но ҫапах та вӗсем сахалрах пурӑннӑ ун чухне ведь. Часрах ватӑлнӑ ӗнтӗ. Ну, ӑшша все равно ӑшша ҫавах юлать вӗт-ха вӑл. Это, ахальтен каламаҫҫӗ, ватӑлса пырсан та это, ҫын ӑшра юлать, ҫамрӑклӑх. Нарспи пурнӑҫне хам урлӑ кӑларма мана ҫӑмӑлтарах пулчӗ. Юрлама ӗнтӗ йывӑр, мӗншӗн тесессӗн пӗр енчен йывӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл Нарспи парти маншӑн пӗрремӗш театрта. Эпӗ сахал ӗҫлетӗп театрта. Ҫавӑнпа та характер енчен Нарспи малтанхи поэмӑри Нарспи пек мар, хӑйӗн. Хӑйне кӑтартать вӑл ӑҫта кирлӗ хирӗҫ те калама пултарать, ӑҫта кирлӗ чиелӗхне те кӑтартма пултарать хӑйӗнне. Опера питӗ хӑватлӑ вӗҫленет, мӑнаҫлӑ аваллӑх чуна тыткӑнлать. Ҫакӑнпа пирӗн ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ вӗҫленчӗ. Эпӗ Игорь Поручиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.